Markþjálfun fyrir mér er leið til svona meiri sjálfskoðunar en ég kannski áður kynst og leið alveg ofsalega öflug leið til þess að koma að setja sér markmið og koma hlutum á hreyfingu og bara ná þessu markmiðum hraðar en venjulega. Og hvað námi hefur gefið mér, þá er það þetta tækifæri til þess að æfa mig og mistakast og að gera það með hópnum sem að var með mér í náminu. Mér finnst þetta þrennt svona að standa upp.